Yafikaso nthawi ya program ya Sports Arena pano pa Times Television ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Mlendo wanga mprogramu hii ndi Mike Ndala kwambiri tunikiratu masura mene akubwera okuza mpikisano wa TNM Super League matimu amaita Wanderers di FCB Nyasa Big Bullets akulimbirana malo apa number 1. Tikalaso tikunikira nkhani zokuza National Bank Women's National League komanso Men's National League ndalama zokwana 1 billion kwacha. Football Association of Malawi tsopano ndi a bank ya national azipwasula kwambiri zapita ku women's football. Tunikiranso timu ya beach soccer imene ili pa ulendo opita kukatenga nawo gawo mu mpikisano wa Sekafa. Kulinso masero aja a Region 5 amene ali mkati mu mzinda wa Windhoek mdziko la Namibia kuti timu Malawi zikuyenda bwanji kumene kuti saiwalenso nkhani zokuza league ija ya National Division ikulowa ndithu mu sabata yofunikira kwambiri kumathero a sabata ino. FIFA Club World Cup PSG ikumana ndi Chelsea mu ndime yotsiriza. Tatiyeni tikhale limodzi. Ndiye tumonga ndinagambira kumayambira program imene kuti ndikhale ndi mzanga Mike Ndala amene ndithu timakhala naye mu program ine ya Sports Arena. Mike, tukulandira tsiku la lero mu program inaso ya mtengo wapatali imene timakhala tikunikira kuti nkhani za masewero osiyanasiyana zikuyenda bwanji. Tikuwa kuti no nkhani yaikulu ndi weekend for wiki yatha Super League kunalibe tsopano yabwera mbwalo la za masewero. Taona ndithu kuti no a Super League of Malawi Silomu ayika masewero amene ndithu akhale kwambiri Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers kulimbirana ukatswiri kapena kuti number 1 wa league imeneyi. Tukulandira ku Sports Arena Mike. Aziko kwambiri te. Yes, Super League ikubwereranso pa bola za masewero. Yes, ndi masewero akulu. Maso ali ku Civil Stadium loweruka kumene FCB Nyasa Big Bullets ikathira nkhondo ndi timu ya Civil. Usaiwale kuti no timu ya Civil kanga tino yauka pakatipa. Yalikwanisa ndithu kutolera ndithu ma points amene ndi ofunikira kwambiri. Tinaona akuchita bwino masolo awo ndi Moyale, tinaona nthawi achita bwino masolo awo ndi Craig, zimene zikuonesa kuti no game ya Saturday ndi Bullets ikhala yovuta kwambiri. Maso tisaiwale kuti Bullets yo ikufuna kuti no ipange cement position 1. Yes, Danger. Anthu okonda masewero ampira makamaka Super League aoneranso masewero kumathero asabata ino kuyambira loweruka komanso la Mulungu. Wanena kale masewero angapo, of course my highlights of the match day kandi 13 kandi 12 ndokuti Bullets ili kuti Longwe ikasewera ndi Civil pa Civil Stadium komanso Wanderers ikumenya ndi Khaya la Mulungu mene wanenera kale. Ndikuti Silver Strikers ndikupira so la Mulungu kuzasewera ndi Moyale. Yes. Kati ndisakula kuisa komanso kuli Karonga Tabe. Chitipa United ikusewera ndi Karonga United. Chitipa ili pa home koma masewero asulomu ayika kuti malo ake ndi pa Karonga Stadium. Ngakhale famu inavomerezano bwalo la Chitipa Stadium kuti lithano kuma chitisa masewero ampira. Tiyambe ndilo weruka pamene Bullets kusewera ndi Civil. Ndikupira kuti papitabe kanthawi anthu kuiona Bullets pa Civil. Komanso magemu ena ake Civil ngati timu season inoyo sinayambire pa Civil kumasewera. Chifukwa chokuti koyambirira kuja afamu sana liloli ground kumasewera kumagwirisidwa ntchito kusewera mpira. Kwera kuti magemu awo apa koma masewera kunankhaka kwele ya 30 kwa Blue Eagles. Confidence ithano kumati no ikubwerera. Civil ya winapo ndi Craig pa malo pomwepo pa Civil pa khomo. Bullets ikuchokera kopambana masewero wawo ndi Ekhaya pamene Civil ikuchokera komwe inapanga draw ndi KB. So wina kuchoka ku draw, wina kuchoka kopambana. Bullets ili pamwamba yasewera ndi masewero 10 ya pambana 9 yakonja mozi pamene Civil khanga ndi yasewera masewero 10 ndi 10 points ngati ndisakula kuisa mwina ati onesa table zomwe zikuonesa kuti Civil sikuchita bwino. Sikuchita bwino, sinayambe bwino
ndipo no magame ngati pa game iliyonse kuti imatota point imodzimodzi ali pa number 14 asivo ndi 10 points zimene zikuonetsera kuti timu imeneyi ingototera point imodzimodzi. You can go ahead pa masolo awo amene akumana ndi Bullets chifukwa iyi game imeneyi ma favorites akuti nda Bullets pa pepala ola kusowera koyenda ma favorites nda Bullets ola kusowera koyenda komanso kuona ma record pakatipa osivo simachinya Bullets kwambiri. Bullets chiruzire ni kwa Civil Danger ndikalekale kwambiri in all competitions. Ndi masolo muchikwacha amene anakwenda pa Kamu Stadium amasewera analuza pa 2023 yes ngati ndisakula kuisa kumanapita on go aggregate kumanapita on go aggregate yes chifukwa inali game uku 2-0 uku 2-1 ndoti 3-2 amene anali beso tanthauzo leni komano mwina ndi nthawi yoti mwina Civil nayo yadzuka mwina ayankhulana kanthawi yakaka coach nthawi nake kunalibe anali ndi coaches ku Morocco wabwerera anapanga oversee masewero khangati a KB ngati ndisakula kuisa masewero achiwiri akhala awawa ndikuti mwina momentum ibwerera koma sizikuoneka bwino ku Civil after kumaliza pa number 5 season yatha kubwera so top 8 ndizonali pa number 14 amayembekezera kuti Civil yabwera nomwe mphamvu koma si mmene zilili so we hope kuti achilimika komanso nayo Bullets iziyang'ana kuti yaneba akusewera mawa lake Loweruka ndi Bullets ndi wadziyang'ana kuti kuti tiphuluze anzathu mawa ndikupambana ndikuti feyo ti pampetisayiwale wani sabata imene Bullets ndi Wanderers ayang'anana kwambiri yes nanga sitisayiwale kuti Wanderers sinaluzepo game ina iliyonse koma yataya mapoints ambiri kuposa Bullets chomwe mpira wa masewero amene masangalasira Danger madraw pena pake amazasangalasa kuti ife simukutichinya koma mapoints amapita ndithu Bullets pa magame 10 yataya mapoints 3 Wanderers pa magame 10 yataya mapoints 4 koma Bullets yaluzako Wanderers sinaluze Bullets ili pamamba nditatiye titangoona mene matimu akhale akusewera weekend imene mwana fixture kenakonso kuli nkhani zokhuza titu ma scorers chart kuona Babatunda ati ndi 7 goals makamaka nkhani yokhuza titu fixture ya TNM sipali kuti weekend imene ili motani kuona nditu mpikisano wa masewero amene akhale akuseweredwa Loweruka kuli masewero awiri tinakamba kale kuti game yoyamba ya FCB Nyasa Big Bullets imene ikukumana ndi timu ya Civil kuli game inanso imene ikuseweredwa Songe Border United ikhale kusewera ndi timu ya Kamuzu Barracks kuona kuti Kamuzu Barracks ya ukaso yes Kamuzu Barracks ikuchoka kopambana ndi Karonga zomwe zinaliso zodabwisa kwambiri pa magame amene analipo mkati chichokere pa 6 July anthu amayembekezera kuti Kalonga itagonja ndi Bullets yate top 8 kuzagonjanso mu league ndi Silver Strikers kubwera pa khomo ndupanga draw ndi Wanderers yomwe sinalozepo amayembekezera kuti ndi mmene KB so ilili KB kuchokera kopanga draw ndi Civil anthu amayembekezera kuti mwina Kalonga no yichita bwino unfortunately for them nagonja komano kwa ife ngati ma analyst ndoti mpira kukoma chabwino chifukwa mpira umayenera kuti musamayembe zapa pepala kwambiri zisamakhale za ground mpira uzikhala unpredictable ndefe mpira timaumva kukoma ukamachitika choncho so KB ikumenya ndi Songwe sinapambane masewero ena ali wonse game yawo iyi ndio akhala kumenya number 12 akamenya game yakasa ni magame atatu utamalize first round mwina apanga kapena record yomaliza first round osawina apo game ina iliyonse komano ali pa home ndikupira kuti mwina ka improvement kalipo obe athu amembekezana achinyidwa zambiri ndi Wanderers koma i first half 0-0 second half ndikuzaluza 2-0 mwina kapena koma ndi fire yomwe kapena moto omwe KB yachoka nawo kugonjesa Kalonga chifati sana mizani ukaichinya Kalonga 2 Kalonga amavutika nayo wina aliyese Kalonga sio kweli ndiye tiyeno utatuza no weekend imene mu Super League game mwamsanga kuyembeza mpikisano otani pakati pa matimu amene akusewera ndi Bullets koma Wanderers ndikuyembekezera kuti wa Bullets ibweraso ndi mtima wonse kuti kufuna kupambana mmene ndinanena mucha iziyang'ana kuti kuntunda kwanzathu tikangophuluza pano chifukwa amene zili muwina kungophuluza ndetu wina azikhala ndizongolandira so one Bullets izimenya ndi mtima kuti koma ndikupira ndi timu yayikulu makocha awo nda experience sangakhale pressurized kuti dzamawa zili bwanji
kwa iwo ndikukhulupirira kuti azingonena kuti game iyi yabwera tipange bwino zaena uzichitika bwanji. Komanso Wanderers ndikukhulupirira kuti regardless of any result itabwere loweruka pamene Silver izimenya ndi Bullets sikuti iwo angazabe. Imagine kuti Bullets yapambana ndoti Bullets izakhala kuti kusogwa ndi 4 points. Wanderers uzagonja ndekhaya izatsalira no ndi 4. Ndito anyamata Wanderers wazafunisisa kuti no. Koma ndikukhulupirira kuti sa Wanderers sizamenya sonayo ndi pressure pokhala ndi timu yayikulu. Okay, fine. For Bullets kuti ipambane Wanderers izamenya ndi pressure ndekhaya. Umakhala kuti wasisona. Chabwino mmenemo ndi mmene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaonekera mpikisano mmene ulipo kumathero a Sabata ino okhuza TNM Super League nde masolo amene alipo kumathero a Sabata ino loweruka takamba kale kuti FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi timu ya Civil Service United masolo amene ali mu mzinda wa Lilongwe pa Civil Stadium. Loweruka lomwelo kuli Songwe United imene ikumana ndi timu ya Kamuzu Barracks. Of course la Mulungu masolo amene chidwi chikhalepo ndi okhuza timu ija ya Maita Wanderers ndi Ekaya FC komanso Moyale ikupita kukathira nkhondo komana ndi timu ya Silver Strikers. Achina Craig Sporting nawonso ali ndi masewero akumana ndi timu ya Mzuzu City Hammers pa masewero naso ofunikira kwambiri. Ndito pafupi tipitirira ndi program ya Sports Arena kuunikiratu ndalama zokwana 1 billion kwacha zimene bank ya National National Bank atambasula ndalama zimenezi moguza ndi Football Association of Malawi. Kwambiri ndalama zimenezi azipereka kumasolo aja ampira wamene kuma osala ake kukhala atsikana kukubwera nditu Women's National League. Atsikana ngati ili Ntopa kandi Bullets Ladies kandi Wanderers Ladies idzijoka nsikono timu imeneyi kukaswera ndi timu ya Kulilongwe kukaswera ndi timu ya ku Mzuzu. Ndalama zimenezi nditu azikukasula 450 million kwacha zikupita ku Women's Football. Scorchers aipasaso nditu sponsorship ya 150 million kwacha kuti no ma activities zawo adziyendaenda. Komanso kubweraso mpikisano wa maboma wampira wa miyendo. Kwambiri Football Association of Malawi yatsindika kuti no afuna anyamata osapira zaka 23. Mike utatijoina chifukwa champion akuzatenga 10 million kwacha wa Women's Football League. Champion akuzatenga 10 million kwacha wa Men's National Championship. Ndikuona kuti no ndi nkhani yabwino imene kuchiwembe kunali nditu kutambasula thumba limeneli la ndalama zokwana 1 billion kwacha. Ukuona bwanji mpikisano umenewo? Yes, Danger mwina tiyamikireso utsogoleri wa Women's Football Association. Tisamayi wale chifukwa chokuti mpira wa miyendo osewera wake azimayi kapena atsikana uli ndi bungwe lawonso lomwe ndi affiliate wa FAM. Ndeti zayamikiranso awawa chifukwa chokuti ukafika pamalo pazisintha for the better. So tinene kuti kudos kwa Adela Migogo and Company akugwira ntchito. Komanso makamaka tiyamikire bank imene ya National Bank of Malawi, the Bank of the Nation. Taonadi kuti is indeed the Bank of the Nation akutibweretsera ndalama zochuluka chonchi. Ndalama zimene zimuna atitaima pamene papa utha kuona kuti no winners wa women's akutenga 10 million mwa makambira moja, wachiwiri wake 5 million kwacha, wachitatu akulandira 3 million kwacha. Komanso each team to receive 13 million kwacha subvention. Ndoti matimu ongolowa mu mpikisano huu. Yes. Poyambira ali napo. Matimu 9 akudziwika. Amini matimu 9 akudziwika kale. Okay. Chifukwa chokuti tisaiwale kumakhala kale mpikisano uja wa FAM omwe umamenyedwa nzigawo. Yes. Yeah, so akamenya nzigawo top 3 imaza kumana ndukamenya amamenyera pa nthawi zina pa bingu ya Goshen koma anamenyera pa yomwe yatenga timu ya Ntopa ndikukhupira choncho. Yes. And akuliso opambana imene atumikira so CAF. Yes. Ndiye matimu 9 amene anapezeka kale acha ndi matimu amene anamaliza number 4 nzigawo zonsezo. So kumpoto amakamaka kumwera kuno yomwe inamaliza number 4 inali Bangwe All Stars. So Bangwe All Stars isewera ndi anzawo achigawo chapakati ndi chakumpoto amene anamaliza number 4. Yeah. Amene atapambane pamene popo ajoina matimu 9 ndi upanga matimu 10 amene amenya National League. Yomwe no ndekuti Bangwe itati yachita bwino izikafika kunzuzu. Ngati Moyale ka whatever timu inamaliza number 4 kumpoto kuitati yachita bwino izabweranso kumwera kubwera pakati. Komanso tiyamikire chifukwa chokuti apa sapoyambira. Timati subversion.
kapena ndalama zomwe timu iliyonse ikutenga mbali amayigairako kuti muyambe mukhale poyambira kampamba 13 million timu iliyonse ayipasa 13 million. Alright. Yeah, so ndoti 130 million ipita kwa matimu. Ndi kwambiri titapita ku men's apo ndakasita taonekera women's tapita no men's komanso kuti nkhani yokuza scorchers kutsindika kuti no grassroots football apanga target under 23. Yes, mene timanenera nthawi zonse kuti mpira wathu Danger unakhazikika pansi chifukwa tinapanga produce ma players amene takhala nawo kwa nthawi yayitali. Kumatu wina 10 million kwa timu ya pa district kuzakhala champion wa national wajeni Olympics nomenewo motivation yaikulu Mike tisana mizane kwambiri anthu akumamenya mpira wa ma MP wa mashado kumakanganirana 50,000 ndokaneneza 10 million teje 10 million zapi kuti orida kufasa kumkhali timu yanga ndikuyilembetsa kupanga rekisa yanda 23 iyayo ine chomwe ndingapemphe ndicho kuti afamu mogwirizana ndi National Youth Football Committee komanso ma district youth football committees mabomamo akhale otogwirana manja kwambiri kuti izizizi zibale zipaso komanso we should be very strict or they should be very strict pazaka chifukwa Danger pali maonekedwe ena omaoneka kuti munthu ndi wankulu ali mwana ena ooneka kuti ngati mwana ali afam president hai ananena kuti no tipange scout player ukusowera bwino koma ali zaka 39 ali zaka 40 ndoti no kuti ampange amwike mu national team ndoti basi decision imodzi chifukwa player onchosa kumene koyo sikuti azangofikira Malawi akuyenera azafikika mu club apezereka kuti Super League andi ndikhupirira kuti matimu a Super League iwo amakhala ndi ma scouting teams awo matimu mucha azikaonera so magame amene kuti aziona kuti amwina tapeza wa 19 years timusiye ku police reserve wanderers reserve civil reserve silver reserve chabwino ndi titapita banchi ku break tione kuti nopobwera tikambirane nkhani zokhuza timu ya Big Soccer fa timu ikupita ku Sekafa komanso tionenso masolaja a region 5 ndi kuteka kuti ena mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufika kuchokera kuno ku Times Television. Tipite ku break tikabwerako tuunikira nkhani zokhuza Big Soccer komanso masolo a region 5 amene akuchitikira mu mzinda wa Windhoek mdziko la Namibia. Talwatu gawo la chiwiri limenenso limakhala gawo lotsiriza la program ya Sports Arena pano pa TTV ndi makamba Mike kunena kuti no masolo apa Gombe ampira wa miyendo Big Soccer tidapita ku masolo aja Africa Cup of Nations Big Soccer tapitako so mpikisano ja wako safa tatilongosolera taonanso titu pano Big Soccer national team ikupita kukasula mpikisano ja wa Sekafa aitanidwa ngati alendo fandi koyamba mu region ya Sekafa kuchitisa nditu mpikisano umene wa Big Soccer maiko a Tanzania, Kenya, Uganda, Zanzibar, Burundi ena mu maiko amene nditu ali kumene kuti Malawi ili mu group A pamodzi ndi maiko a Burundi, Zanzibar, Kenya ndi Malawi imene tukambira game yawo yoyamba aswera Monday ndi Burundi. Big Soccer kuyena bwanji national team yathu Yes, Danger. Tikaona first squad akuti awire ku Milambe coach amene atationesani squad imene team ya Big Soccer ndi imeneyo ma player 17 amene alowa mu camp. Yes, Danger. Tisaiwale sukuti goalkeeper mmoja amene amasewerera zonse. Ochuka uja. Eddie Jam ya. Amagwirira timu ya Nzuzu City Hammers nayo ndi national team player wa Eddie Jam uja ndi amene so wa Big Soccer ayo. Amagwirira so gugu. Koma mwina waonano kuti pali Hammers pa ndi saithawe. Ndi kuti koma wasankhasapite nawo kunja koma mwina anzake akamuyimirire. Okay. Yeah. Ngati pali matimu a mpira amene akutika pa mapu mpira wa miyendo Malawi munomo muzaka izizi. Yes, ndi Beach Soccer komanso women's football. Beach Soccer, 2 women's football. Chifuka Beach Soccer itenja kale sikuti no inali yokuti no timaika mbakamba zaka zambuyo. Koma mene yatu mphuka sopano khangati yapita ku Afcon ngati sakulasa kawiri. Yes. Yeah, kawiri pamene frames yayikulu ichi inapita katatu kokha. 1984 2010 ndi 2021 pamene awo apita kolumikizaso
back to back. And the Scorchers are on the verge of qualifying. Akangodutsa pa Angola October apanga qualify. So tayamikireso a National Beach Soccer Association. Now so kukunchidwe kugwirika. Tiyamikire usogolisi wa Football Association of Malawi. Wambuyo komanso wabwerawo kuti ukukuso anaika koma resources. Tisawale kuti so anapeza HTD Motors. Yes. Ali ndili amapanga sponsor kumene kuku. Ndi ukukhulupirira kuti ngati kwa AFCON kuchatapanga qualify kawiri koma timkhwanga timatulukira ma group stages kati nsakula kusikoma kumakhala michonya kumene kujaji na Senegal ndi ayinyake. Yachina Nigeria si matimu amasewera achina Egypt. So apapa tairanidwa ku mawa kwa Africa. Komweno I think mwina competition yake singafananire zukazo ngati zobwera mofana nago ngasi Africa Cup of Nations iso ili yaso ku Eastern Africa. So I think timu azolowere ife tukubira kuti timu yathu ya Malawi izapanga qualify ku 2027 ku AFCON ya bisoka. So tayamikire tiafunire zabwino zonse ife tili nako kukhulupirira kuti timu itenje ikachita chabwino. Titawonanso nkhani yokhuza nditu timu Malawi ili ku Namibia. Yes. Ku Region 5. Komweno tisaiwale kuti mu 2022 kaya 2023 tinapanga host. Anthu akumbukire kuti kunali kusambira ku Kamuzu Institute. Tinkaonera magemu a under 17 ka under 20 kupingu kuli achina mwisho mhango kumene. Yes. Chondisankhaza chakuti no tikabwera tawina mendro za golide statu. Mendro zimene zabwera nditu ku masura ja Special Olympics. E-sport atikuli zifaniso za mpira. E-sport tikumakhazi jazama game za FIFA. Aramainda kama user ama grisa chito. Ana amasikwana ali more advanced. Yes, ndakuti zimene jazo tapeza ku mendulo ya golide. Komanso mendro ziwiri za golide za chokolo menepo. Komanso tapeza so mendro za silver, bronze tachita bwino. Koma tikaonano ku mbali ya mpira wa miyendo. Nyamara uyu mwisho muhango. Yes. Man of the match kawiri motsagana tinamuona nditu anamuonesa anatuonesa nditu pamasola amene anasewera uyo ni modzi mwa Nyamata amene ndi modzi mwa Nyamata amene anachita bwino game yomalizira yomwe tinapanga draw amene ka tinapambana chifukwa tinawina ndikupanga draw ndikupambana so anakhala man of the match game yomwe koma mwisho mhango mwana wa Accent Academy koma pano pali ku Germany. Akukhanga ti amapanga so Matthias in Hanover 96 kumene number 10 of Forza wanda atsikana akuchita bwino kwambiri koma so nditi muyatsikana koma of course sinachite bwino yatsikana yanda 20 tiyayamikire anthu amene aticho samanyazi danger amene abweresa mendulo za golide ndi chamuna sizophweka koma abweresa mendulo za golide danger ena angopita komwina akangopeza bronze ndikumabwerera komanso ifeyo mwina tilimbikitsenso mwina atolankhani ngati ife mwina kumayika so pamapu kwambiri masewero ena acha chifukwa nthawi zambiri atolankhani ife kwambiri timayang'ana kwambiri mpira wa miyendo mwina ndi wamanja netball kwambiri koma timayiwala zoti kuli achina taonani gold medal yabwera ku Special Olympics komwe sitimayitchula-chula e-sport sitimachula-chula mukango timasumamendozo sanabwere kwambiri volleyball of course ma sporting discipline ngati volleyball sitachite bwino komanso netball ili kumeneko kupa tino mwina ndi tournament kamana ndi mpikisano umene umapanga an earth talent ya oselefa ambira kunda Nyamata kapena asungu anosapera zaka 20. Yes danger so tiyayamikire masewero enawo of course timati ineyo anthu amati minority sport koma si minority ndi masewero basi minority sport ani masewero tene aliyese tintukule tifunire zabwino zonse timu Malawi ndekuti tikukhulupirira kuti masewero osiyana amene ali kumene kupikisano ukamata tikhani mene kumakumatunga mwa mukulitchulatu timu Malawi times iso iliko akumatuza Peter Ford zina ndi zina kumano tofauti malize for nthawi kuona kuti ikupita kumanechereche kubwera weekend imene national NBS Bank
National Division League. Mpikisano umene usabatata kunalibe chifukwa cha Flames imene inali ku 6 July. Kuli masewero weekend imene mwina titangoona zokuza NBS Bank Saturday, Red Lions ikumana ndi Gender United, Ndilande Stars ndi Ntaja United, Mchinji Villa kumana ndi Formal FC. Titaona Sunday kuti kuli zotani Sunday ndi limene Mike Mitundu Baptist ndi Bangwe All Stars, na Minete Zita iswa ndi Chinteje, Baka City ndi Chilumba Barracks. Red Lions kupitirira kutsogolera. Yes, weekend action ya mu NBS Bank. Yomwe tsogola kwambiri nthawi jayi. Koma ineni manena kuti Mitundu Baptist imawina kwambiri pakhomo. Ikaenda Final Cup number 1 kwa nthawi itali. Ndi chifukwa choti imawina pakhomo. Apa Bangwe All Stars kuyenda after kupambana Bangwe. Mwinaso another area of interest Mchinji Villa. Ndaiona kuti ikusewera. Kwasabweresaso kocha Joseph Kamwendo. Timu yakwawo akuti afuna kubwenzera. Ndokuzwa chomwe chichitika papa Mike. Mchinji Villa ndi Joseph Kamwendo, Formal ndi Jimmy Zakazaka. These guys analipo mu campaign ya 2010 Africa Cup of Nations ngati ba player. Pano ngati ma coach. Yes, stage. Ndichocho? Handi chocho. Simulakwizera? Simulakwisa. Komanso kuntaja kulachina chacho kwa chisomo kamlanje former Bullets player. So ndio kuti zikuyenda achina kuluwa ngwira achina Ndilande Red Lions kula achina Yohane Fly kumene so Gender United sina pambane bosi masewero ena ali wose pa home kapena koyenda apa yayende Red Lions yomwe ili pa khomo pa Baraka situzwa ti zaendera motani koma ndi mpikisano wina omwe utatibweresere anthu olongosoka otadzamenye Super League. Alright, tatiye titamaliza ndi FIFA Club World Cup. Of course bwina tunaona nditu Real Madrid akumenyedwa 4-0 ndi PSG. Taona ina Dembele kumeneko akuchinya zigoli zawo za mtengo wapatali. Inali kuyembekeza final yotani for PSG ikumana ndi timu ya Chelsea inatulusa Fluminense itapambana 2-0. Apa PSG yatulusa Real Madrid itapambana 4-0. Yes, danger. Nizosadabwisa kuti matimu ngati achina PSG akuchita bwino chifukwa chokuti mpira si wachidule ndi manena mwa nthawi zonse. Andi ndalama sizimagula kupambana. So PSG mbuyo mucha chifukwa cha ndalama imaona ngati kuti kamangogula maplayer ambiri ndikuti zichita bwino. Tisaione nthawi inake inagula kunali achina Gini Wijnaldum kumene kucha. Achina Sergio Ramos. Achina Messi. Front line yawo imakhala Messi, Mbappe ndi Neymar. Kumaona ngoti apa ndi matimu ndi acha. Koma season ayendi. Apa anayamba kupanga no ma structures awo bwino ndikutenga coach ngati Luis Enrique amene wako chapo Barcelona yaing'ono amadziwa achisozi ati makhala obwanji atenga ma players amene amaoneka average koma ndi antima ofuna kupambana. So tisanamizanepo we have the best left back in the world in the name of Nuno Mendes mwana wa Portugal. Ndi watu kwa Africa ku Morocco probably the best right back in the world panopo Ashraf Hakim na Fabian Ruiz kumene kujaji na Ousmane Dembele nditimu yoti kuchita bwino siningakhale odabwa itatenga chikhochi. Of course Chelsea nayonso nditimu yomwe no pakati pazochitika zawo si madziko kuti kufuna chani chifukwa imangogula wina aliyense iko maka mwina ndi ma right wing 7 mara akuraiti ku danger left wing amamoti mutenge danger yekha wa ku left koma akutenga ne danger 8 kuti muzigwirisa ntchito kuti koma mwina nayamba kusakasaka bwino kwabwera Joao Pedro angomusaina kumene from Brighton amene anachita zigoli ziwiri wachinyafu debut yake kuchinya zigoli ziwiri kufikisa final achina Nicolas Jackson aku Senegal eso goal siri goal chabwino Mike nthawi yatitera mwacha mwinaso mwina nyamata wathu wa ku Ghana Muhammad Kudus wasaina ndi Tottenham Hotspur wachoka ku West Ham matransfer akupitirira matimu ayamba madweke tiona akuita ku Arsenal matimu ayamba kupanga li group so pano ku Europe Liverpool yapangabe li group ndi chisoni chifukwa mmozi mwayo nyamata Diogo Jota anachita ngozi lachinayi sabata yatha waikidwa sabata kukhanga cha mu weekend so kumakhanga kuti mwina ali mu chisoni koma ayiyambabe anthu akumakaikabe khata za malu. Timu ya Liverpool yanena kuti ngakhale nyamatayo wamwalira chifukwa kunasalabe zaka ziwiri ku contract yake. So ngakhale nyamatayo wamwalira koma iye wazilipira be mena amayenera kumalipira iyeyo ali moyo mpaka na zaka zizithe. Ana ake amene wasiya atatu azaphunzitsa school moyo wawo wonse. So it's another guess yomwe mwina matimu
akuno titha kumaphunzirira. Chabwino Mike ndithokoze kuti unabwera mu Sports Arena. Ndathokoza kwambiri. Tikwauri next Monday tizakhala limodzi. Yeah, tizakhala limodzi ngati kotheka somwina weekend. Yes. Tikhala limodzi. Paja kuti zochitika paja basora mthene msipaliki ndambiri paja times imaona radio, TV kandi masamba mchezo amenemo. Koma tikatere tamaliza program yathu ya lero ya Sports Arena. Nelson Chituwa ndamene amongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mene tikuonekeramo. Mlendo wanga mprogramu iyi anali Mike Ndala. Tikumanenso sabata ikudzayi imene tidzabwerenso ndi program ina yonga yomweyi. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.